Алтынньы 5 күнэ, ол эбэтэр бүтүн Россия үрдүнэн Учуутал күнэ бэлиэтэнэр. Учуутал диэн кимий? Учуутал диэн биһиги оҕолорбутун олох киэҥ аартыгар, билиигэ суоллуур дьон буолаллар. Онон сирдэтэммит, бүгүҥҥү үүммүт үөрүүлээх үтүө күнүнэн биһиги учууталларбытын, ону тэҥэ нэһилиэкпит учуутал бэтэрээннэрин, Иннокентий Гаврилович Игнатьев аатынан Харатаҕа спортивнай оскуолатын учууталларын бука барыгытын үүммүт үөрүүлээх күҥҥүтүнэн ис сүрэхпититтэн итиитик-истиҥник иэйэн-куойан тураммыт истиҥ-иһирэх эҕэрдэ тыл бастыҥнарын анаатахпыт буолуохтун. Ону тэҥэ бу аҕыйах хонуктааҕыта баспытаатал күнэ бэлиэтэммитэ, онон эмиэ сирдэтэммит, биһиги кэрэчээн оҕо уһуйаанын бука бары иитээччилэригэр эмиэ улахан-улахан истиҥ-иһирэх эҕэрдэ тыл бастыҥнарын анаатахпыт буолуохтун. Эһиги бу биһиги кырачаан оҕолорбутун маҥнайгы оскуола биһигин үктэнэллэригэр элбэҕи үөрэтэргитигэр, такайаргытыгар барҕа махтал тылбытын уонна халлаантан сиргэ тиийэ бокулуоммутун биллэрэбит. Онон дьэ билигин бу үүммүт үтүө күммүт күҥҥүтүнэн сүдүгүн эҕэрдэлээн тураммыт бу билигин кэлэр эҕэрдэ тыллары бука барыгытын эһиэхэ анаатахпыт буолуохтун. Убаастабыллаах Кэрэчээн детсад иитээччилэрин, үлэһиттэрин, күндү учууталларбытын, бары иитээччилэр үлэһиттэри идэлээх бырааһынньыккытынан Хара нэһилиэгин дьаһалтатын уонна депутаттарын ааттарыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт Үөрэххэ билиигэ тардыһар Дойдуга бэриниилээх Ханнык төлөттөн чаҕыйбат оҕолору уонна үөрэнээччилэри Быйылгы ыһылга ыытыллар тэрээһиннэргэ үрдүк ситиһиилэри Дьиэ кэргэҥҥитигэр, тус бэйэҕитигэр чэгиэн туругу! Бука барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибит! Бүгүҥҥү учуутал күнүнэн биһиги школаҕа үлэлии сылдьыбыт бары ветераннарбытын, билигин үлэлии сылдьар коллегаларбын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Кэрэчээн детсаппыт үлэһиттэрин, ааспыт бырааһынньыктарынан, оҕону иитэр бары тренердарбытын, бары бу кружоктарбыт салайааччыларын, Барыгытын итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, ситиһиини, барыта этэҥҥэ буолууну. Күндүтүк саныыр коллегаларбын, убаастабыллаах үлэлээн ааспыт ветераннарбытын, ааспыт идэлээх күммүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, тус олоххутугар дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу. Түгэнинэн туһанан бүгүҥҥү учуутал күнүнэн оскуолабыт үлэһиттэрин учууталларын итиитик истинник Кэрэчээн уһуйаан коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит. Дьоллоох олоҕу, истигэн оҕолору, махталлаах төрөппүттэри. Ытыктабыллаах Кэрэчээн оҕо уһуйаанын коллективын, иитээччилэрин барыгытын ааспыт идэлээх бырааһынньыккытынан уонна бүгүҥҥү учууталлар күннэринэн Харатааҕы спортивнай школа коллективын, учууталларын, биһиги Харатааҕы айыллаан культура киинин үлэһиттэрин аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт иһиэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр тулууру, дьулууру уонна үчүгэй, туйгун үөрэнээччилэри, иитиллээччилэри. Манныгы кылааска киирбэр, начальник кылааска учууталым Аргунова Варвара Петровна диэн. Онтон бу төрдүс кылааһы бүтэрэн бэһис кылаастан оскуоланы директор диэри учууталым Аргунова Антонина Петровна. Оттон кэлэн иһэр учуутал күнүнэн бу хара оскуолатын учууталларын барыларын уонна чуолаан Варвара Петровна уонна Антонина Петровнаны кинилэрин итити сиҥнээҕдэлиибин. Оттон туох баар бары үчүгэйи баҕарабын. Үтүө күннэр. Аты биһиги выпуск 2001 сыллаахха Харар оскуолатын бүтэрбиппит. Учууталбыт Аргунова Лариса Алексеевна билигин мөлдүү сылдьар. Уонна бүгүҥҥү учуутал күнүнэн, үөрүүлээх күнүнэн учууталбытын истиҥник санаан тураммыт эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна түгэнэн туһанан. иитээччилэр күннэринэн эмиэ иитээччилэрбитин, ветеран иитээччилэри, үлэһиттэри, оҕо уһуйаанын коллективын идэлээх күннэринэн эҕэрдэлиэм этэ. Аһаатым бүгүҥҥү күнүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиэх бастатан туран коллегаларбын бу мин бүгүҥҥү учуутал күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын Хара орто оскуолатын туох баар учууталларын, коллегаларбын, педагогтары, ветеран педагогтары, ону таһынан бэйэбин үөрэппит, иитэн-үөрэтэн таһаарбыт учууталларбын. Баҕарыам этэ кинилэргэ кытаанах доруобуйаны, куруук үөрэ-көтө сылдьын, истигэн үөрэнээччилэри уонна үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Күндү коллегаларбын, убаастабыллаах ветераннарбын, бу биһиги идэлээх күн, ааспыт идэлээх күммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһигини өрүү махтал, таптал, эрэл эрэ арыаллаатын. Уонна күндү учууталларбытын бу кэлэн иһэр идэлээх күннэринэн итиитик-истиҥник эмиэ эҕэрдэлиибит, Кэрэчээн коллектив аатыттан доруобай буолун, дьоллоох буолун! Бииргэ үлэлиир коллегаларбын бу ааспыт баспытааталлар күннэринэн эҕэрдэлиибин, үлэҕитигэр элбэх ситиһиини баҕарабын. Онно учууталбын Троева Елена Карловнаны кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын доруобуйаны, дьоллоох олоҕу. Мин бу үөрүүлээх күҥҥэ День учителя бары үөрэнээччилэр ааттарынан үөрэтэр учууталларбытын итии истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Күндү үөрэтэр учууталларбын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна эбээбин Елена Карловна Троеваны уонна ийэбин Анна Никитьевна Киринская учуутал күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү учууталларбын бүгүҥҥү учуутал күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьолу, доруобуйаны баҕарабын. Дорогая наша Юлия Васильевна, мы вас поздравляем с Днем Учителя. Желаем вам добра и счастья. Мы вас очень любим и уважаем. Күндү учууталларбытын эҕэрдэлиибин, баҕарабын доруобуйаны уонна үлэҕитигэр ситиһиини. Учуутал эн өрүү уот сулус буолаҥҥын, кэрэҕэ сырдыкка угуйа тураҕын. Учуутал күнүнэн! Учуутал күнүнэн! Иитээччи күнүнэн! Ахтабын.